Please share this video. Good morning, guys. I beg una share this video. Go give that useless woman wey dey for Belgium. Wey no fit buy Belgium, that old cargo. Wey dey find small pikin prick. As he look for attention since then. He no see viewers. He wan grow him page. That yama yama sexy grammar wey you see open so. He wan use me grow am. As he dey use me dey grow page, me go use am cash out. Wa share video now. See Suzy, you answer over now. Una share this video. Good morning. Ladies and gentlemen, I got from the army brand on this right now. What you say? I love my life. What you do? What you say? I love myself. Yeah. I don't really care what people say. I don't really care. I don't really care. Self-love is the ultimate. Ultimate. Don't carry another person headache. Self-love. Self-love. Life is short, life is sweet. Life has no duplicate. I love my life, I love myself. Anything I do, I do for myself. Anything I buy, I buy for myself. Baby, I no dey impress. Oh. Party pa pa pa. Party po po po. Party pa pa pa. Party po po po. Let's go. I love myself, I wear more. Ó fẹ́ ara mi. Everybody, what you say? I love my life. We love our life tonight. We are I love myself. I don't really care what people say. Ladies and gentlemen, they call me the PD, the fire, you know. This life, I can't please anybody. Anybody. I come life to please anybody. You dey come and you dey jealous me. Jealous me. You dey come and you dey envy me. You dey come and you dey gossip me. I don't care and do what I like. I like what I do. I do what I like. I like what I do. Share this video, guys. Call me that useless woman wey dey cause us. Ẹ sọ ẹ wá, ẹ sọ ẹ gùn mi. I'm the bad, bad, the bad, the bad, the bad, the bad, bad, the bad, the bad guy. I'm the bad, bad, the Ege fẹ́ ló bẹ wa ti ẹ rè, ó wà. What you do? What you say? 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 What you say? I love my life. See wetin cream do am. In a cream, with organic cream. This old cargo no ho. No ma blow, obodo ya agbesa we bejo. I don't really care what people say. I got me crown on this one. They call me the pin in the farm, yes, where you know. If you don't love us, you can't use the bad girl. All right. Guys, I greet una with better style wa alright there. Please, guys, as you dey watch this video, please share this video. It is very important. I want to talk to this scallywags, this nincompoop of a woman, this failed Okpomiliki of Bejo. Ọ̀nà náà gbáṣáwó. Ọ̀nà náà gbáṣáwó, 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 gbáṣáwó Bejo. At the end of the day, nothing to achieve. Wa share video now here. How can a man like Olivier use a woman like me? No, work on. Wa share video now here. Where is he? Don come take talk since now. I love my life. I don't really care what people say. Osalova, good morning, my darling Robosa. How is your family? Happy weekend to you all. Osalova, your video. I know when you have a picture, I get a video now. Get a video again. Are you getting me, my people? If not, Agbamiya go be the live video now. I want to forward the picture. If you not go, every picture not go. You guys don't go live video. He, my me go. Ya me get see via ne. Ya do view picture la dia. A picture in a picture for me log ya do view la dia. Oh no, ka wan view picture na a video na give way. You guys answer. Again, ya answer. Okay, na oh ni. You understand? Who was war? Suzuzi, who was war? When a boga egbi, because we believe ye ebo, when na ebo ni ye egbi, we no okay. And another thing, Lawowo Frank, Lawowo, stay your way. Imagwala na domi ewa kame kanwe because of here kame kanwe is another motive Italy. Anyway, we can do. I'm just telling you. Who was war? It's going to be another development. There you go. Are you getting me? Because you are the first one. Okame kanwe ne. Suzuzi. Okame kanwe ne. We me mi ebo, we bo ni kwa kwa we tiri no. Mi ahe ati ori menu we, we ale. You understand? Anyway, kwa kwa we ya doni. Ya mwe, all those, awo bo no ka gbe ke wo he ne do. Ni confuse nu wa send go gi. Abe bo ni na gi agi papo we yo fi ya we bo. We fi go gi wo wa. We ya mu ya la gi awe Facebook ni we wo ni mo wo he gba do kra mo sin yo ni. We ya o wa me e ba me ha Facebook we na. When we wa o saga since then. E ma eze you we e ngwine Sharon e mu me. Me asa we ni. That came out on social media. The last time I came out a video, where someone no mo wa yi ko ri ro wo do ya pon. A live video na na. Yo bo gunu we, gunu we, yo bo gunu we ni ashawo de kwe mu. Bo ba gunu we gbe agia. Ere ni me na la dia social media na ta we. We ga la dia ga we can we see my nipple, my nipple, my nipple, my nipple. If I touch your nipple, you go your come. If I touch it, we're responsible. You as a responsible woman, you dey carry your phone, dey call man. We not get, we dey call single man. They describe your wicked point, they give the man. Suzuki, Suzuki. You know something I like to talk. When mommy let love lead come out, come talk and call. You and mommy let love lead, na dey come. You conference mommy let love lead call me, add me to it. They explain your wicked point. Even my wife dey on call. Me and my wife dey on call the other phone when you call me. My wife was aware of everything. Right from time they talk. We ma ga sien. We ma ga sien no ho ge gbo, ge gbo ya musun wu e so e. Iba bo mu la be mi you are. We ma ga deny. Don't you know how many times we team what you mean? I don't have time to me phone ku ti we de Suzuzi bo ye. Me phone ti we de Suzuzi. Why no, me let lovely ask you one particular question. No gele wa je me we. Devin mo win ye ba. Wa mo win ye ba. That was a very vital question Almighty answered it today. Wa mo we let lovely ba. Ask the question. Answer the question for the whole world. She asked that one question. Say, wa mo win ye ba. Just say it out to the public. Ute like Frank. Ute unu ya weke Frank. Omagi gba enu we. When let love did na you. Oni we mo we ji. Because we conference mom let lovely with me. It was now unfortunately where me man follow up with you. Before you even did that conference call, you have called me countless times, on countless times. No we case one like me, Jimmy me. Imero webo. Imero webo, we case one misbehave. During the time, no, gaba, atiti. No, atiti ya toast you, we. Don we ga tie we geni. You know, when you type a live video, they to na mi amegbe. When we na shago na orere mi amegbe. Na mi amegbe, you know, we type a live video. You know where you type a live video. Time agmo. Iko ya pon. Ona doctor, ona doctor, ona doctor. O se de ya ke godmother we ni a. Usa go wa e. O ga ma be, osa go ma be, be ya sa go we godmother we na na. Zaga, usi zaga, tele ala me no usi je, usi je o me gbe. Usi esa mo to ame. O to. Wa o hu wa agmo. Wa o hu wa we no hu wa na. Go to wa o hu wa we no hu wa na. Eri an ti ege no, no we mu gu, no ti agwa le star, le star, agbo no, you le star. Ori yo ke star. Abi you wa, o za go we godmother we. O za go we bestie we. O se we na best friend we ga kun. Best friend we ga kun. Ani nyegbegi no we. Wa bi you wa ri go ni ya ta we, igi we. We you. E wo mo nyan. As evil you are. O se ni o, o se dan. Ono bestie we. Abi you wa no gbele star no we. Ona ri go ni Becky ri go ni, no we, o degbe ni ya ta we, iya hu yego. You call yourself a best friend to Iyego. You were the one on Mwenyahu. You were the one that was solicited for it where Frank Victor, Iyego, where I go my Frank Victor, my own, ya my body. You said you are a best friend. You call Iyego, where Iyego, where I get Frank Victor, my way, no, ya my body. And you start emphasizing on it because Abiyawe was giving you star. You see the kind of friend wa Webu. I did not pay the Webu. Ni ma blow. I did not spy with Nukpo. Ni ya egbo ma ya kon gbele condom po. That ni ya end up life away. When no were a best friend of Yego, you said you are a best friend of my ego. You knew categorically where Abiyawa paid those presenters to come and say where because of Abiyawa know the love between me and Maigo. Abiyawa was jealous, even me introducing Maigo to her as a godmother then. She was jealous to that extent of even paying people to blackmail me. Just for me to hate Maigo and leave Maigo alone. When no were say no, you were a best friend to Maigo. You call Maigo secretly in the back. Tell Maigo to go and bring Ojuju come. And when you now also heard where I pay, abi wa pay any ya teveni, you kept quiet. Okay, where you go where the matter? What's the man say? I saw it here where Maigo should go and bring a bebo. What's the man ya go? Why you go here? Why do you quiet? We are going to gbe wa gbon. You we bi ekwe imi. Uwe we nyi ho ime yari ebe bore. Yari go degbe of Napoli. Don do vebo. Dina gele le kije go. Uwe nyi ho we gele imi kan gbe we na ki wo ho nu gbe wa gbon. Nu gbe ku we kere go wa ga bi. Ere go aka yin ma ho we na ri me bore. Nu sun we ne woro wa. Eso e. Na shawo ni kwemu because e kena maso obo. Because e kena maso obo. Immediately you heard the entire social media where a Frank Yano de Kiego, you flame up. You flame up. Una munya because you were, that was your target. You wanted me to sleep with you. Because I was your target. You got agwa le by fire by force. When we ya say, when we ati meti, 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 meti. When we ya hungry, you want to Frank don't go sleep with my go enemy. The next thing you wake up from your dream. Ah, bola we dey trip for since all this while. Bola we dey drink since all this while. Egbe na ga ban lo we. Ku we ke ivierio. Why una come lock up? As ivierio collect your woto woto. You know run house. Why you go le? Why you go shift? Why you go shift? No asun we de wa sha won ma blow. No we Frank to gbo wa gbo. Why you be ekwe mi? Mo pa a single man on social media. Am I the only single man that was on social media where you all were dreading? Go and kill Frank. I'm a destiny killer. You shock una abi? You shock una say at the end of the day, I dream all of una. At the end of the day, I go make my choice. No vie video gi we. E dey no ni woto woto. Uwe wa zuo. Eso, tu we zuo. Uwe mi no life over video. Even on him for na. Worry wa me do we kia. Tu wi ma o. Uwe. Uwe. Uwe, ma ono ri ogu me do wekia. Ni me mu efu eme na. We mi no we ya agbege, mi mu do we ya agbege. You think I'm stupid? You think me you keep quiet, say I be mugu? Uwe zu, wa zu, wa kiokio. Oge ya no we eta. E boy do gbuwe. Tradition officially. Both court marriage and traditionally. Ubreko we ania. Ekwe ma mu we ania ubreko wa e. Oga ma we osi e na na. Ugwe e eri o ma wa lele ma ya. But Igwe, before I go there, let me break it to another time. Ugwe, you know, eri na saga yore. I did saga yore. I only tell you, stay away from our gods. Yes. No gba agba no run ara e. Go get gods. And Ugeta, Ugwagbo Majorede. Congratulations to her. Aderi Agbo ya mama. It's better nice than nice the Aleru na gbo mama. Are you getting becoming a Gijore kun ya shito ma bege mi Gijore ya maseme. Iyore master 100%. Iyore can feed you and your generation. No ma beer master no beer. I saw it. No matter the beer or master no beer. Iyore is better than you in a hundredfold. Iyore master we beer. Omo no beer na go we gba oge. We de the beer. Ere ya beer. Omo no gbe you ohun. Omo no win ya mu le live video. Omo ni. I make omo master no fiu. O you ma was Sharon. Omo no ma ti mu la webo. Omo no ma ti mu la webo. Wa gi aga wa gun. Omo no win ya mu wela ja Facebook. That one na pikin. Omo na go on with na go on with the back of the camera. Nege do go on live video. Nege do ninyo wi egewe. Nege do gbe gbon si gbon social media. Je be fa gun eni. Yo ma me. Agwa be bie, we be ata we be. So come to wa. Wa bo mu na be mi you wa go wa. Emi ya no salobo ya bless oku to ya gbe me. Egbe me ya no uvu uvu we no. E o ma uvu uvu. Iri kun bi e. Uvu uvu egele no gere no uvu ege. Oro ege magbona. Uvu uvu e wa no. Iye pe. Uvu uvu e. E ma ke ma uvu e no uvu egbe aye aye tattoo cover e. Uvu uvu e no uvu egbe. Aye tattoo cover. Na so so hole, na so so kpekus your body be. Na dey use tattoo dey cover am make e no dey leak. Agiaga. Ugwa you no dolog wedi. Iba bokin amu na be you aga shago de kwemu. Eso e no ho. Eso e ni gbe aga. Ashawo kobo kobo. Wa sungu. We no yomo, we no see yomo and blessing be bejo. Be Spain. Do agbashawo be bejo. Why you like bejo eh? Swear. Tell the world why you like bejo eh? Why you always spend to yari new baby? Ni do gbẹngbẹn ọ̀nà contract no yari new baby. Ni do gbẹngbẹn like ni vie picture like na wa be you I saw. You no know say I know your secret. You don't know say I know your secret. Me I come bring the person wey give you name, wey put paper, wey give you contract, wey take write, wey take read document. Ya agba ya agbegbe aga. Una mo mo no bi e una mo ne blessing blessing agba owe. Wele ya agba shago bejo. So time ma social media unu years you no kimu na bejo. Ege ya so unu na bejo. How many years have you been in bejo? Unu years you no kere bejo and unu years you no so unu so unu na. Time ma unu unu na bejo. Time ma imu ni gbi agenu ga we bejo. Usun we de woro wa. Ni ba bobu na be mi you aso enu gbe wa gun. If you brigago no yebo yebo. If you brigago no yebo yebo. O ma gbon we kin. Egbe na hen wo senje aya taparapa no gyoji. Egbe brigago na hen wo yebo yebo ya hin. Iga taparapa ya hin. Egbe kila. Egbe kila no kere. Eso anu dan. If you brigago ni gbon ma wa. Ni rabu sen. Eso e te egbe no kere de ni yama, eni yama, e record ni yama. Egbe brigago record ni yama usen. No su hu we de boro wa. Ni ba bo mu na be mi you awo. Egbe taparapa no kere. Obi obrigago. Eni na na heni e. Obrigago na na heni e. Wa o wa. Ube do agbon social media. No su no vale wa. Egbe ni bi egbe yan le. Because record wa ma, record ra ma ma. Record wa ma. E na ona hon yo. Wa gi aga wa gbon. Imo mama no sa meme won. Imo to no no me gbe bi ya je. Imo gba imo te ime be. Amona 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 yigbi yigbi aga. Go to Nigeria the time I like. Ima me aso ba imo be gbe. Edo ma mo bo. A wa be ya to mo Nigeria ya to bi Nigeria. E Nigeria no ya le you cutting. E Nigeria no ya le you cutting no sun we so e ba bo la we gba shawo ni kwe mu. Nigeria no, you know, ale you cutting. You know, you squad, you koni. Wow, wow. Venu we gwa la kweko wese wa webo, we yemio. Akpeko we no gia gia ya webo. We na gona na enyemi wa, mi wa akpeko e. Enyemi wa akpeko e. Madam, ma balance. Balance a carry. Wa bola we gbi. Gbeme. E just alo ba January na by the grace of God, we tell you cow. Igwa re do no ba yeze with happiness and joy. Iya gbe ye do no so mo. Iya gbe ya flex. So be agbe no sa ume no ma ume. Please, la wo wo. Neni jore question we to bu we bu we gwana. Oya na me get we lost memory of it, we to bu we catch o gyan bale. Abu mi amiane. The last time self we video, we iwani mwere re gboto no fi ga sha wo pa. Ne gbe ma ko no re France o kan do ale ru ni we so be. You say it with your mouth. So la wo wo, say your way. Wa say your way. Okay? We no sale ba wa ko ba fi ri gbina mena. Gun e ko lu e, ime se kenu ye ni a o. Victor, eri gbina, ime se kenu ye. Dey your day o. Dey your day. Ogbe ko mother we na gbona, nu ya fi ogbe la wa e. Ogbe o ma fi ogbe de gbe peace. E marriage no sitale mo si yo pe akpa gbe. O pe ki si obi ara ni ato ya fe be do ya fe because e kenu fi ogbe la. Because eru ya mo wa le li ko ya fe. And message also to other men. Okonu wa ma wa wa ogi men oro Victor. Ya ka kwaso ati ebo. Iri ebe bo gwe Victor. But ya ka kwaso agwe ne bo kebo. Me ne susi susi ga mi gwe ne Victor de bo to ke kan de de de. Ba we na mi gbe ni me ya ti ebo. Yes. Are you getting me? Yes. E kia ni me ma wa mo ji me gbe bo ya ma me yo ni. So ba kan anything. Iri ebe bo gwe Victor. Ira kia kaso aso. Ira kaso kia ti ati ebo. Me ne susi susi ga ya be gwe ne Victor de bo to ke kan ma we na mi gbe we. Ah, hello Victor. Ah, iye Victor. Na we na ibe gbe de bo to ke kan. Ma wu we na mi. Ma ero ya kaso na ti ebo susi. Wa he kaso na ti ebo. Uga ere ye kere yare ye ye. Susi, uga ye kere yare uwa agbe o. Owe nu bie ni iwu yu oru. Uyo bo ya bere owe. Uga ere de wa ha we e Frankie o, e ni po me na, e wa yare, o wa yo bo ya ka ni po wa hie. Uga ere de ta ye ye. Una ta we uga me ga de ya yo bo ka ni po, e ni po we na. O yo wiki point we. Una e ta yi me ho be phone. Una e de you no ta. Una ta, una wo ma ta. O wo nu wele, nu biele ya fe fe fe, wa yo bo bere ya ya. Wa yo bo ya tin di nu hia mu iwe ji. We na e la di, na e te phone ti, me be phone. Ta we, e, de nu ya, de ba, o si ni, if you not record you we, because on to go hin. That's the reason why if you recorded you. That if you want to record you we, very na. Aga he oze ya nu do, aga he oge ya nu ta. Ya se gbo we nu ya to oge yo we gbe to we ye bo ye gbe aga he. Now because he ma record you we, what do I see? Suzy. And so lucky, Aro advice a weakness. Owo kan wa gbu mere mo na ni gu egu na. She was a weakness. O se we nya, we wa mu nya huna. Mommy, let love lead. A Loveth was a weakness. I was saying now I can boy ye me na me we Loveth be tabu wa ba saga. That was the only part me watch the video no whatever na gbina. Ona ta. Ya ti e boy yo do we ma you know we tag ni pogu we. E mi awa yo bo kan wona re. Suzy, Suzy, no mi ogazi, ogazi phobia. Do, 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 do. Wenu ke gwalo me ever since gwalo me, gwalo me, uzaza me, we na gwale gile. Uzaza me, ma be wa he ati ebo, my sister. Me zuo be nu we zuo. Wa he ati ebo ka ati ebo. Okpe anu we ma ready we he alele. Okpe anu ma like. Ne peanut oge ye be nana. Udu a call e be live e phone. U call e be phone wa te e left nipple. Ayo boy wa kan, o ya re, wa re wa to kwa to ji, ji, ji. You got the other phone. When you can type ever since, you can type ever since, I fear for, I fear for where. You need to go that for me, go phone. You got fear for. Usalo wa we senya. O senu wa we gba koko are phone. Ezo na do sunu nu wa nana. Oni ma you know ya type de we ma taga no. But me ga type ya fear for ever since na type we oge no, oge no. We ma type oge no. So wa he a tiebo my sister. U ka be tiebo we me de be gwe Frankie gwa be phone na ata ma ye anything concerning we nu yare anything concerning orgasm. Una ata u ka ke ba so a tiebo. You understand? Because o oge nu we be hini. And o he be tiebo o no vie picture gwe, picture na gwe. E picture nu we vie ye wana. No ya live phone ya vie gi we. Keke o no mu audio, e video na gi we. U ka u be tiebo be je the person no tie yo. Uhian itaba sokpo wo uhian me ne Juliet, na a Juliet agbon time no ya tai. Mo vie picture na gi we, e mo vie, e mo send audio na no si me, no send gi we. Uke ba ni tie boyo. Oga e Juliet agbon time no we tai ni, o vie audio na, o vie picture na gi we, gi osio e, osio e na vie gi we. Uke ba ni be tie boyo Suzy Suzy. Ebo agbu we, ogbe no vie gi we. No vie gi we ni no te we ni edo mu imo hun ria beke no da fi meje. Iba bo ha fe kun lele, fe kun lele family oge. Gi me he the person no ya bwe. E kia be do u. E kia ni wa ya do a u na. Iba bo ila wa gbe ne. Ai so do agbelu wa. Wa e wo wa sun e. E kia ni wa tie peanut, wa tie peanut ne be public. Inside room oga, oga olila. Oga e peanut be public, oga e peanut, oga e mi ati ege. E mi ati ege, e mi ati, e mi ati, e kie don baby. Oga e suo wa, oga e se secret. Odo oga e olila. Ndo ki ma choma. If Ravito wa re public, oga e desert, another ke Libya, Libya erosion bring me, do me well. But oga e suo wa, odo oga e flight bring me direct to Europe. E we na call up na be phone we a ko to wa re wa ro wa re phone with e. E uno pa. U drop. Okwo na ge okwo no dey responsible. U a call up abe, a re me we single man ga another time. U do talk to the extent when you when orgasm, when you have orgasm, me orgasm here. U do talk to the extent the nipple na harry bokan we. Iye we ogie no pe ageda, okwo geda pe a. O pe ya he we a ya meti ya meti ya meti follow up. Women no na wa fa ga ro vedere, wa fa ga re that line, wa ga re that phone, that conference call vedere. Oko pe no give a light no pe, oko no give a light no pe ane we ge ke na to no boy na the boy yen ni yare. O pe ni follow up. Emi no gi do we be gbe wona na we wa fa gba go with the contract call. You don't want to get play a fast road do that do we nene kia wa ma so wo bon. Oni no we be dero de no mu wi e ba no do time. Wa vie yo. The last time I check, o se wa va ga akin. Letu wa va ma o se wa ga va ga agbo keke be dero with that phone, that conference call be dero wa na agbo keke. I was in the other call with my husband. Mama e mare be geni. Eni ya fefe no wa ga te ga ahin ya. O ma ge age o wa ge drop o me ne ga ne ye we ah ah. Di wo ni na wa kin na no wa do akolo pe agbe te me kia bu we ma eh. Ona egbe wa be wo yen na we eh. So Suzy Suzy na wa kin o pe de me na ge. O pe de ta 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 be phone. O pe a de o de. La de o Suzy Suzy. When we mi orgasm se, when we ma pick o se. E mo ma mi no ye mu we yo wa. We ma mi no ye ma ro we, when we mi a pick, when we mi orgasm se, when we ma pick o se. O ma mi no mu we yo wa. E be papa jiro ya wo e o mu we yo wa. Sexy grandma. Sexy grandma, the most beautiful woman on earth. We ma ye mi okpa no ye boss la dana we, yes, this is my wife. No ya yo bo gbudu we a okona mo se gbe ba gbon. O ma ye mi e. When we ye mi orgasm se, mi orgasm we gbe yo, mi be ho, mi be wo, mi be unu, mi be yo, mi wo ni san. When a pick o we fi o wa se, when a pick o ye kpokpokpo se, when o ye gbofti se. Eh, sister no ma pick o. When we ye ma pick o se ne, ma ye mi okpa no ri la wala no ru no ri we za body mo se si u ye pepi lo lele ra lele dike o ta lo lele street ke me no me me. Eke Monica ya live video you can call yo. He knows maker. U straight u jo we pepi lo when u se si se when u gallant se when u we ya se when u de se when u se si se wa gbon Suzy Suzy. U jo we pepi lo lele street e bed jo kian. Ta lo lele ra lele ri kian. The face we gbe bi tan wa mo we me kame beauty camera yo wo ma te ate nu je. Ino we Suzy Suzy kia Suzy kia. Nene Nigeria de Nigeria de Nigeria nene Nigeria wa jo de kina na bege we. Gbera wa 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 mo egbe ogogo gugu asi la si lo Nigeria e native jo wa re party opa e me na be gugu. A na bege we fu. The next thing bege we wa re nene Nigeria, my sister. Ida guda guda itota yeke cutting opa o kia kia be street. We na o meme. We ru me me kia be bejo ka ta lo le street ke ri bege we. Eh, mi no boys Nigeria. Eri me eri me eri me eke una mo nene live video wa ne that particular place una we live video mwe mwe ogogo mo gunu ya nu nu ya je party we Nigeria ya we kibi e ka kia. Umwe iye ke e ba ni me na me be we my sister. Me be ke una wa we de wo ke this is my apartment o ipa lo me na ki o wa me na ki me mi de de me mi de. Ne ne gallant we we gallant no wa gallant e je o vi je me. Wọ na gallant, gallant, we gallant na. Ukpẹ nọ sotogo. Gallant gbe ya ge vejo. Arara roro. E gallant ni we gallant ni wa gallant eji. Driver E ma ni license. Gallant gbe ma me ya je Nigeria show ogun ya show Kenya gallant ese. Adege jeep no fi. Abeg motor no fi. Uhi Legacy Benz be webo. Both Nigeria, you are Legacy Benz. We je me no mi ogazi. Legacy phobia. Ah, ogazi phobia. Ukwe we lare, ede ni abi we amo ye lo la wa piko. Iya mo ye la wo he a. Unu e mo breki. Dukwe no hete meti mu we yo kwa unu ne mo breki oni sa agun onu agun a. No, but no mo yo wa. Ume we no ko yo we ke no ko ogun ase, ukwe we dogbe, ukwe we pa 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 gbe, ume breki. Nle yin do yo nu. We ni babo kan la we gbe, ni babo kan la no mu vie picture we video na gbe, ero kan la gbe. Ne de no ni. Ye ni ya we kia, ye no ya we kia. E kia ma gi be so, me we ni ne kia na, ogwe we kia be to agbe ne no da for me na. No ni wa we kia ni babo mo no do la gbe ne be social media wa he we. Ono no wa we la phone na ya vie picture na, ya vie video la, ya be phone na, na mu you we phone private, private. Una la we phone, una la we phone o, phone o pe a o pe a, we ya we kia ge. Ruda, in case of tomorrow. Uma vie we la dan we do ya unu wa gba ko ya, unu wa ya mu o. Uma vie we la dan, una ya vie we Ona, ona delete oge. Ni ya ban no mo re ona delete. Una ya vie we ma vie, una ya vie ore. Una ya vie la dan, una ya bla, una ya bla, una ya mwe awa yo, emi ate yo vie de, disgrace yo vie de gbe. Ugie ta una we me ne Juliet Agbon time no kaya ge Suzekia, Suzekia. Me na send the ege be, usalo be ya deal with one. Or say, if not you say Nigeria, because why get ya, why get mu for her? Even in Yahoo, right from time, and me, I'm a friend say Nigeria people many years back. Because a care, this one said, the other one said, the other one can't say, I ain't what I love. I say, 9 months say. If you say me, if you say me, ya will say. He won't say. Eba no na gbegbe ege ne igbi age oje kia no vie picture go. Eba ni na wa gbegbe ye women na u ka teme na before. Ima da wa marry ujere. Yes. O teme na we ah. O wan na call we Suzy women vie picture ma ge o ma na we na won ni no kia bodo to be ta le won ota lo no nu eni won nu eni e mo break ota lo pa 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 me na o we no. E be be picture la do we Juliet Agbon tan vie no si o. Osio na do send ege o ma we. Won we na do bege ke lobo lobo. Juliet Agbon tan na send ege osio. Ima go draft the Osio na do send ege o ma we. O ma we na do send ege we. Omo no wa send my sister. E we no ya view we phone o. We no ya we ya fefefe. Awa we mi ya ne. You understand me na? Amu ya ne arara roro. Em no gi do we wana wo heke no te are picture na na wo heke no te aro. Wo heke na te abege wana na but ai ya o ma ike we yare. Isi gbo kai. Because e dokpo wa va we nene because only you even we ya ta even yare na we ah let me go first. Oni yare. No ni yare kege ni ade ni we gi so o gi da we we ah ah. We ni ma ve gu ma na wa we te me Frank se. Yo ika yare we kia na o mo we but oni won do te no mo wi e ba. Oni ima ete o we mu me ma we ti ha we ru da we mi o no no wa te ma ta no ro mi no say na wa ima na like o ni mi no say mi no u me e ni ma na like e. E so gbe mo mo you are but not to the extent ni ya vie mi no re we for no that for me ni ya vie oge ma. Oni Suzy make sure wa ha tie bo tie bo yo we rie ni me yo. Rie ni me yo go ga e Juliet Agbon tan o ge le vie picture na ge o ma because me tie bo. Me ma e bo ma e ne bo e vi o ma be kan me kan bo. E tie bo ma no pa be me tie ka ma ya mo e bo re. But if anybody want to really go at tie bo, I'm very e give you a free visa. We ya tie bo yo omo no give picture na la dia mo we phone no da fi me. Ya vi oge o ma o se na send everywhere. The person no send everywhere. But in my head the person then how I vie picture the person la dia. We ni ebe do ya we ne kia e. O wa ya o be ke no gwa ke no wo o bu wa ya o vie ken. You understand? So nene mommy let love lead. Eyo pa mi ni ima wa o ma susu mu we de. Yo ro me o ro me live video one day. Without me ma be kun egi ebe kwe me ma o no da fi me. Ima e. Wo no so na bi aro ye, mo no ga mo me ba. Mo sunu. E video Ijore. Ina mi be TikTok. Ege ni abe Becky wa abe si me yo si me re, your friend de Frankie, your friend de Frankie. Ina mi yo video Ijore be TikTok, ina ati ebo ne. Ogi ai, ogi ai ma bie. Ina aru moto da de ya drop him of school. Ina do we one video yo. Iwe that video na we ohono wa offend wa mo e na ya ge wa. Igba be togo me be jo na we. Omo, na we omo Saloba re omo re. Osa, you mete ame, o me 100 we na. Saloba we do pa, e ya kan wa pa. E lo a. Oh, man, agbon, o re omo re. That was the video I did. So, mommy, let love in here, who akota will be the next day. Ona we, o we, o me video pa ni ede ko we na. One we, ye woman. Ne, no, ne, that is a kwokpa. Ona ata, ona do, ona dam, ne video. Away for me, you are this, you are that. Nonsense uta, go son, go mother, go son. Ni me wa, that is, no ya tie ne, no ya tie ne, bo me. That is, only, o tie that for me, polite insult. Ona ye me. So, kike ire me, yo me ho wa, no aro vi me, me gu aro vi me rude. Rude okpe, ana, ogu, oru de aro vi me. Me gi me ho ye me do we kia na we he, but me ke no se ona ati ebo me. That was the only thing. But to the extent me ya we, unu gba no ri ogwe oda for me, ni ma ero. Ni ma ero. You understand? Iwa he ya. Even ore, no oru wa ma oda for me, agwa me, ma re phone call. Ihe go ta be dero we ma go friend me, there's no problem. But ya social media we ma boy ga ro. Ma understand? So, oma warranty me we rudi ye. We one ikwo no, that thing me ga ame before me ke marry ya. Ni ma e ma ni ya ropa ropa. But ona sinya ya, ona marry me. But in your phone, if you don't get any VIP sinya la, you ma me ni ya o me. But omo no ya VIP sinya la dan ne, a partition jealousy ga alowo. O ya VIP sinya la dan we ni ase. Just to spoil my name. O se una maro pepe ina kakabo understand the way. Oho no mare we na kakabo understand the way. APC must to aro wa we. They not have order for me, ma understand the way because all sick, ni ati ege, what, a pin to all a phone okay, in ya. But all me ti see me where my wife will never do this one. Ma understand? So, one of the video we give video na give. No, so no ba we say, if you don't marry the video, nothing dey there. They tell me, Robert, they tell me, what's on one pay? What's on one pay? All naked, you are, only man naked, you baby, the video, man naked. Ye ga ri ye. O ga ri ye. Ma hin yo na we, ni record there no hin yo ni. Me ye fo gbege. Na wo yori, ikpe me we see I feel the snow. Oh, he made the expression of order from my face. He make a phone gbege. You understand? O man naked, wait, o mu, ogi mu nakedness, you na we me ya. And the video na say, but wait, he delete later. Do who mo we no je be send gwe. Pe ya. Ono na we a una pe so to nu ge e ma keke do ra de we no do pe fu. 'Cause the video me mi yo no da for me mo ma ne. There was nothing there. But it did not warrant somebody to go into the phone. If no man, this was a private something. You understand? A private something, I know. I remember there's nothing bad in it, oh. A private something, I know. But omana la we phone order for me. Don't know that order for motor boy viola dana okay. Omana offend me. Ya do saga. Ya to boy the picture la down. Is another different case. But for you going into a phone, we na do ya wake here, we be do wake here, we na be a jealous, we na be a phone la je, we na we. Again, he said, maybe marry order for me. Eh, mama marry. Oh, mama marry. We dey be John, we do gbe the last, nuwa do gbe the last one. Okay, we send off. Una la we phone na view. Osaloba ya unu video, unu view. Unu view we phone ni. There are many pictures unu view we. Oh, arwa mama marry na. There are many pictures, many videos unu view we the phone. Where you view la dia. And oboga ada we ne. Oboga ada we ne, we no view la dia na. Unwe gbo e. Unwe gbo e. Ugi we na ka me Suzy Suzy we. Me blame Suzy Suzy we go ni o because Aviogie. Aviogie na ka ma we. Vene ya ka ma we, owo ke Frank Oviogie, Ovio no si o, osio na Avio, e ba ni wa na gbegbu wa. E ba ni the person Oviogie we, e ba no na gbegbe e. Which my find out, if I'm not investigate, no control phone now. Via fe la dame, we no have the picture se la dame we, we no have mi ya la dame. We no have la dame we phone. We no have send the egg we, mi ya ri ma bone. Just wait, maybe a chance here on. Ya, they no have me, they no have me sagani. They no have me sagani o yo kani. Just calling my phone. But you know there. No, I'm not going to call you. Hello, hello, buto keka. Hello. Ma we na mi egbe buto keka. Evani. E ya kesun. Kebe we. Ana gele mi ma we be mi egbe. Iga efie we la bed we we na la bed me yeye. Uga ye ke ni hioji. Evani me kesun ati. Ime ya we mi me. Mi a hia ti e boy me wa ti e o wa e fresh one. Both the beginning and the starting and the end. You make sure we just confirming. Please, if you guys are hearing me right here, I'm not seeing any comment. It's that time you guys should stop. Eke adulterous, adulterous in what you call, yeah, no, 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 okay. I can't no, Juliet Agbota, you call yourself a responsible mother. Who wa dog we na? That ya no, Juliet Agbota. But what do we jena be two way relationship we are close. In my own very present. Because e gbe mother ni bi. O we no ma wu, o si awi me ata. Ige ewe. O da fi me si awi me a proud. Ige okoni e ma mi e ba okoni e ma za de de kun de. O wi e ya lo wi e ke. In my very present. Iwa bola pe ani egbe a. Wo se gbe nonsense ni re. Suzy, Suzy. Ona waru udare te, udare te to me. Udare te me na nu tanu wa Juliet Agbontan, o tanu me ye. Mami e, i okwu no ma gbe, yi me ye mare yen na no ma ye gbe, no ma ye gbo e ye gbe. Ya ha, ya ha me de gbe are Roman ya de packet e, ime he ga imi no ye no de packet e ko don ne no kaka bo abu. No ya agogo wa ese. Pero na me we wa we wa be go pe amare wa ma ye wa hu wa ma ye la ye bare. Desi me madam e ugwe Suzy Suzy. Wa ka ma be ne unu ya re eni po na do bo kan we. Wo you no we ya take nu vi e, my sister. Wo ha we ke ni po, ni po na pien we nu ya re re re. O pe anu we we hiam we hiam we we ma ona. You stand so low. Unu ya ha mo pe wo ri bo kan ni po we left ni po we o ya re re re. Wa egbe ko wa ye kwa ye kwa. Iga re phone, iga adam yo my sister bo wa ta. O pe anu we wu we me we ya unu we gi do aro vie na. We ga ha ma be nu ya re. Okay, they the man if Frank get a follow up that time. They thing again a follow up. Ona when you follow up with you when you ya ta. Okay, no you can we ni ya re. You na change your voice nu we bani. Ugele re sira sira e. Ugele re sira e. Okay, be no gije na na ori Romania. Wa emere de gboto wa na anya nu we ne bodo mere ba. Okay. Thank you. Ire ba. Thank you. Abi o we me wana de unwe boyo no win eri. Wa anya gie so mo mai bu wari o wa anya gie. Wa anya no ne wa gie au, wa gie wa anya ne gbu wa ne tu wa mami wa mami e. Then we do blame me ba wo Suzy Suzy. Eh? Then blame me ba wo. Ena je gbe oko mi o call your call. O call your call go le ki mi. Wonu gbani ma ba are fo no we wo call Suzy Suzy call na. Awi emu no ta lo do o re la ne fo. Wonu gbani we ga call yen wa we ga are fo ni mi are di oda ko ya emi ya no ta. We wonu gbani ho. Ole we no wa no wa no wa no draw attention me. O ga eru na we a left nipple ni o yare. Me ma te me hege o yare ni my sister. O ya mi orgasm. Orgasm phobia. Oila je Facebook no. My Facebook no gwa de kia here. You understand? Also ki me nwe. Wa ro problem ki wone kia ni wa ti e peanut ka be taban. Small cassava. Oru wa do odo ki big one. Cause any me surprise me. Small cassava. I play live video no call you all ki phone ya disturb me nwe disturb, or disturb me nwe disturb no sun we ne woro. Kwale ki ale le ya here. Don't hear boy yo. Tie boy yo ga ka me fact we e left nipple o yare. A wa de boy kan left nipple wa hi e to to to. Tie boy yo me bo gwe ne bo gwe gwo wa gwo de. Ugbe o wa gbo yu ye me ki Frank. Ki Frank e book yo wo hi. Nene kia yeti be buke because we ni we dano. We no mati, we no yok me ya kin kripo. We no yok me ya kin kripo e musia. Okpe no ko la we bogo yere, we de gbe ne hene de. We mu we dan, we dan mu ge the second time. Na ya kin kripo. E wichi ogiye. Nu hwe to gbe wa gbonu yun je mere. We no gbo pia. We no so pia koto. We no gbo pia destiny. Unhu we ma, okpe nu we, nu we bie ki bie gwana. Una lesi ai. Nu sungu. Una lesi na ya gbo ya. A man that have a house before you came to his life. You frustrate that man to the extent that the man turned the cripple. Every time police, police, police go at the man. Whether the police no who, no bia. Very anyhow woman. You dump your man after the man turn a cripple and went to beg for prostitution. Ya gbegbe age bejo. Wa go wa. Gbegbe age bejo. Do our document with Spain. Oma gbe, oma de contract no, you contract one. Do ya renew with Spain. No soon we na woro wa. Oh, no, me, well, social media, I will look at gallant women. I will look at gallant women. No, no, they are dirty pig. Dirty, frustrated women. Dirty, frustrated women who could not see a reasonable man to keep up with them at home. Searching for gola up and down on social media. Nonsensical buha. Pa salo agbon. E come on like Facebook, you can say, or live video, or talo, I drop a call. Or what call the platform Monica, say, what talo, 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 talo. E baby, we Monica. Oh, you know, you the program. Emu yo to. Talkative no mama wagbon. The reasonable man of him where you are. Very lousy human. A very lousy woman. A reasonable man, can a quiet man marry somebody like this? I thought Ben wa go mad. Ben we ye bi na ye ti le ti wa e. Oye gbaga, oye borrow we le ba we. After we turn it to cripple them. Oko ya mu yo wa. Uwe o he ya o. Etu he ya o, eti mi ado wo uwe. Upon all the red light, no, the signal no dey me. We dey give it turn up. When I was saying it the first time, people were thinking I was lying. Wait, yeah, it you egbe. Was we don't expose you well. I said it was two of you was online. You guys conference me on that call. Ni what this one, because this one, I have two evidence about it. Anyway, what out of nobody was there. That you have called, nobody was there. Can you remember vividly when my we discuss, you know, when my a program here, how I do have kind of sexual intercourse. Ona we ma on lare because of Eddie Murphy. I was on call. We are the other line. Now the are me yan wagata. We are me yan wagata. No, I don't know what you call here. Oh, la level do ata do do. When my when here I invite you, you program we here. Who do I educate you about how women should be dressed, how women are supposed to be maintaining themselves? You understand? Do what I go. We don't want go me black and blue. Let me what they okay, babe, come. But take me you come. Ukpa we ya gbekpo. Vim. Ono ibali yen begbe bona. Get Italy. Understand? You know, mumi let obi na do bit obi trade yen. Obi trade eh. Utana. You better na. You better obi trade yen na. You know, you let obi you betrayer. Eh, ma get ala dian we ha ha. No, tell the world why you dey saga the woman. Eh, no ma gbon ma boko ma we wa gba wa temi we na wa zege wa rule wa ku diye ki me. Oh, you no mo woni ba. The a nothing much, nothingness. A man, a woman, masaga we, or a woman, man problem. Una was wa mo we because why? You no come chop the prick. Now you can go chop am. Jealousy wa gboa. And you know say because yeah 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 okoni ni gba discuss with you. Thank you. You understand? Yeah yeah okoni ni gba discuss with you. Okoni ma imu o ma open up in my ear. Omo we na ta wona vete mo we kin. We no nu negi. Ona vete mo we kin. Iye ige odo cast social media. We on a de the other woman ma mo boy voice because o ma meti lele tuzi tuzi ta lo abo o ga po ade. Eh. Oni mama agbona. Oni mama agbona. Kere kere bo to to ba yin na wa. Na you say brain calculate we. Ikwe vana de no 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 de compose we. Ina won na no. Susu no na talogbe. Ona nose be kana we ya na we ni to wa cast. Ona nose be kana hina. Amu we ade gbono na. He was looking everywhere. Wale we. Frank Idowu, no gbe wa go you ye Frank. When no frustrate, when he make a story again. We no stupid this. When he make a story again, when he make a saga, ne, you are still expecting me to come and sleep with you. Am I stupid? Ọmọ mi wẹ̀ yẹn tó wẹ̀ yẹn tó wẹ̀ gírí yìí mà yẹn wọ́n ní wúfọ̀. Ẹ̀dẹ́ àgbẹ̀ pé ó parí pẹjọ́. When he make a zanzan in social media. Na kama mata we give me me zanzu when in 2021. Then you are now still playing around. Ugwale no my way do ya friend egbe. Who does that? Oya ta be the first day where Juliet Agbonta ma me no win eh. Juliet Agbonta ma on eh. Mommy let love of a secret me ya gin. Ni ya saga me saga ni ya saga me. Oge Frank Victor ni ya ta. Facebook na eh Frank Victor se. Mommy let love lead of a history oge Frank Victor gin ni ya gbe. Video ya ni ori afẹ́fẹ́ ya of evidence gin. Wa ke wa vana me bu wa na ka. Imagine Mommy let love lead your way. Ona bi story we. Who he was what me. Ina so ani ni o kan na na ma Mommy let love lead. O kini na zuwa. Be my maro we. Me gani. Be my maro we gani. If Mommy let love lead me ya the story we ba Mommy let love lead ye. Di ni mai me ho wa. We wa re wa. Iwa do ti Mommy let love lead. Mo e Frank Victor. Mo e Victor. Mo no na. Iwa we pink cap. Kan wa ye twin. Ona do kun egwe. Wow, wow. I don't know. All the stories we just saying were all lies. Ọmọ no call you wegu wegu. Ọmọ ni we ka we saga ọmọ ni. Do my any come away. Ọmọ no call you, no vi mo if na go we. We ka saga in social media na. Ọmọ no vi video na go we, picture na go we. We ni susuzi o ka saga in. A blogger no. A blogger eh no. Iye dene e page no ya blog ni mo we ki eh ne. Mo we ki page ni ne page ni ya blog ni mo we ki eh ne. O se o keke ne o we aso da doge. O ma keke o keke ne. Thank God you wa wa me mo Frank Omozuo. O ga keke ne ki no gwa ki no go to be ya vi ke. Ko gbenye o ke nye na gbe o wa ya nya le. Wo set ne gege ni. Iye me go yi. Ya me go ya pe gogo ge. So, a marriage is all about where I done your life with you. We're not, do you know what is marriage? Do you know what is, have you ever been married? Sorry, have you ever been married? Do you know what is marital home? Has your bride price been paid? This semi-marriage you dive into, you run out of it. So you don't have anything to talk about marriage. La wo wa nu ya zu nu ya mo ki pajiro nu ya nu pe nu pagbe nu yo boya tun e pagbe o yi u ga mu gbo to wa u ga mi mi u ga fi fi. At the end of the day, e ke pagbe e don e da ku ye gwo lo kiyan. Have you ever been married? Do you have any experience about marital home? You know where Suzuki. Have you visited, where visited marriage there? No we si kegbe marriage. Na we gbo gi oye o wira o wiju e because e canopy yan gbe yo gi oye yan gbe yo wira gbe wiju e. A e gbo gi oye wira gbo gi oye wiju e no sun wu. We mo se buan, u mo yin me buan, o pe aye ta we, will you marry me? Aye ta yong de. A mu eko yu obo, o ye je na. Eko na mu yu obo bi o mi vayi. No ma gba ore. You understand? Ino wota Suzuki ke Suzuki kia. Aye we ye de si kon me de. U frustrate. Na na go gele frustrate. And go depressed. You are talking out of depression. We me smile. E ma wo ko gba de bed na. Suzi Suzi. E ma wo ko gba gbo love bed na. Okay, ede ke mu ave di okpa ya aya ran won. Ede gbo oge money breeze ni ave collect woto woto. Awo ya ri oto. O we wo Suzi Suzi sister no mi ogazi. Imi na we na mi ogazi, we mi o the real life. Umose, u sexy, u mi ogazi. No husband. You are a dirty woman. Okpa ne won gwe. Eri ma ujo. Uri rerere. Okwo ne mo do. You no get respect. You are a dirty pig. The one here taking away. Juliet Umenwe. Suzuki Suzuki. Ati we. Ami okpe ati egina we ni a. Agwa awe mi na let me go and report to the husband. E Juliet ya we no ma gbada we me report about that for him. Are you classify yourself to my wife? Agwa be you are. Obo ki me lo organic cream. Obo ki me lo organic cream. Baby PS olo. Obo ki me lo Caro White. O ma mo se ba o kan me. O kan me yen pe gbe. All this lion fingers no gbe na o kan me gbe. O clean fo. O ni gbe gbe si gbon. Chop the flesh and leave the bone. Eh no. Eri different type of sleeping. Egwura ya bi e. When you hear Jordan the biase. When you hear sexy se ware bedi. Eri ya kan ya gele, uri ye sleepy gani, uri ye jo, oye tege tege. E mi ni anwi me, e pe fi anwi bo bono pa, e pe fi anwi me ye, e wi wi bi ye, o wi wo nisan, o wi baba buwe. When you hear we say my sister. No husband. Ama mi no wa ha we okay, when you wa we na, you go nowhere o. I must marry you. You must stay with me. Eh, ye ro my sister. Ukpa kameri wa wu na wikpa. Adaye. Eh, ye ro. Eh, ye na. Eh, ye ro, when you sent se wa alele wa re bedi aye be gbe kayo we nenu e apiko we no ma apiko. Aye be dump. Aye be dump we. I we gbe jo gbava. Wo si e. Test. Ayo pa. When you sexy se o. When you sleepy girl se, when you sexy sleepy girl se, when you wa ya re je nwe na. Mana ga ya re je nwe. Maga yi wono na. Maga yi vie perfume ye gbe. Ma se kwe ga se ba we ah. Me me no we I go nowhere. I die here. Oh, where? Susi. Condemn kpekus. Ero. Smell it toto. Be na kpiko we fi owo se. Nye ga ijore ne ye gbe kayo ye mu we fo. Ana me at the end Papa Jiro ya end with. Papa Jiro give us so. So give Yogama. You know gbe love se, you know we gbe love se, you know mi orgasm to se. Gagmo vedere. Ama me no mu we yo wa wo no ya we proud. This is my wife. Ededephobia no we ta ededephobia. O pe ado vigwe to ga imi the first day no step o we la wa na na we we gbe gipa. A mu go yo mu ji na me ye e me ru we no salo bo no gi ma tose. Ma wo we te no ku ma ya gbe to no fo ma ya se gbe ai. You say O mare ime na. Sexy grandma. No sexy wu no ma sexy we toto. No mi orgasm we ho. Gbe wa de pa pa pa. When he more prison. They dey down. Oga, no do him. Him more dey prison. Him more like prison, more make a lala dia. Him more like prison, make a lala dia now. Susie. Oga, we we dey more prison. Okay, ya bill na. Ah, the lawyer will meet in court. Ah, okay, Susie ya bill him. No ho ho. No wetin you ko wo yin. I'm a gallant lady. That is what you call the relationship. That is what you call a relationship. But mommy no. It's so. But mommy no go one ya. But mommy no go one. Susie, let me tell you one thing. Loneliness kill faster than HIV. Do my, you should know now. Loneliness kill faster than HIV. Thank God for Mike Zuckerberg, who brought out Facebook. Then Facebook, when the boy will look one. If I mean the big boy will ni boy akpane, ni be frustrate. Ikpe agbo wa koja me. Ikpe agbo wa koja me. Egbe na wo si wege. Ige Yogama. Ikpe agbo wa koja me. So ikwe na ga kidnap you with Torino. Na ga abu hin. E wa ga hin. These are frustrated women. When men frustrate their life that year, they have nothing to achieve. Wa ya vela Facebook do azuwa with Facebook. Ya gi yaki no wote. Iyaki, iyaki, iyaki mo pe wa. Iyaki mo pe wa. Opolo kan wa, o pe agwero wa. O we wo, sister no commit. On we take as a role model has a man in the house, but you don't have a man. The person you even senior, odion. But we won't be wa. Una frustrate because of una bad character, because of una bad attitude. Wana ati ya hage role model, you guys are not using junior as a role model. Wana cannot take a role model to junior, to we. On that level, we are not your role model because we are not the one acting as a human being that are mentally okay, mentally balanced. You guys are that are old cargoes. You guys are insane. Why even social media? If they come on that way, but no there. Why use as a mentor? Why use as a old as a role model? Yeah, I don't know when you're attitude. The same way he just be. Ina he go father man, you know your mind, you know so no be me. Because of money they put up, or that way you turn card no way. This is the life you people end up yourself with. Because of lack of knowledge. Amaye school. But what people are demonic. School amaye you wanna ya mo da enable. Wala ya fian o Edagbebo. O si Edagbebo na, Edagbebo na kin, no wa. Because you guys are used to ojuju, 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 obo, ebo, ya amebo, ya atisangu, ya atayilala. At the end of the day, ko wa o, kene no ayilala, kene no ebo, o wa ya degi yeke. You guys are frustrated. Because right from the beginning, what you are there, what you are there, what you are there. The way say, when you less than die, what's the burning here? The origin of you guys' problem, oh, make one around, make Susan, or quickly. Adara te gyo no pa. Susi, Susi, go, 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 na wa fe, mo de Susi, Susi. Generalize. Oh, generalize, Susi, Susi, go, go, go. Only a problem, okay? Not for the general public, it's for Susi. Only ya wa go, go, if sunu ye ni. Ni wa sunu ye ni, ni wa na we. Susi, Susi, wa no. E na gwana na, akpiko ge na ora we bo. Ekpi na ekpi mi e. Obo no ya ati ebo na obo wu ne. Owi obo na, owi obo kin pastor. Agora we bo. Ai na mi akpiko. No we me. No we ma, ni mi ogazi. Wa o, wa gbon. Umi ogazi at the end of the day, no ma. Okpe agu we ro wa. Ame no mu we yo wa. Umi ogazi. Why beauty camera, why makeup in after we me the cane, mo beauty camera that face you snap it, piang. Eya mo se nwa, uje beauty camera snap in, mo ye Facebook why? Fine woman. Frank, let me tell you, have this in your mind. Agwa be you wa. Awu fo pa ka no ke wo tagbon na wo we ni Frank o ke wo tagbon na. Ni me ya ti friend e gbo ma wo we na. Iri me kan o igbegbe won. Ni me ya ko ni gbo ma wo we. Oho ani be ha. Oho ani be calling. Egbe gbo my sister, but ege na ha we left nipple. Ora me orgasm. E wona ha we left nipple when I me orgasm ototo atokwa tu tu tu. We ma ge Frank we ga agugwa. Oh, okay, that no. Eh? Na, o we gbegbo, ra e Frank okpa ike wa gbon. O gbegbo a, because o mi ege padi we ya we gba kujo na, we kina gbegbo a na. E gbegbo a, my sister. E gbegbo a, my sister. Do a ye mure, mure. You come. You go for beat. Agwa. Sabo wa misko. You hono ye gbale kugo munyahu. Susuzi. Me ma ka o we, me na ri ko deadly ma u. Ama we wa do vene na. Sabo wa we don. Susuzi ye na wa yo hari hinia. Say frustrated woman. Susu, you should know where Susu frustrate. On the Susu dey kuna this. On one is you go no. You go. Oye me, my man. When I go to Nigeria, I move with me, with me. Ozua. E me ro para no mwe. Gbogbo ere. Oh, ko eto ani be ha. Thank you, my darling, Mary. Uma ha ni koko. Happy good morning. Awu wo pa gba no ki kewu ta gbon na. Oh, ko e, oh, ani be ha. Frank. Stop that your nonsense. Me gbe wo to de. I don't need ya tie body. I can't tie be do tie. Ibe die be bo be go ebe mu gbo e. Iya wa muja oda we bo confirm. Mera mi we de ba ye ye wo to keka de. The last time I actually said is 2006. That was when I was doing business. Wa ona wo ya we Wa ona wo ya we ji ma we ma mi gbo to. Fine. Wa ona wo ya we ji. We de ka ma, we de describe nipple we ma na de we. E nipple we, e we yari. U ga de time and e phone. Una le me gbe love e phone. U tie yo ni, egbe wa ho eze. Egbe wa ho, iwa agogo. You understand? We are here on hey, me and wa agogo ze, me de problem. Yeah, why? When you be aga. You paro no mo ha, mo ebo. Because as far as I think you we ebo, at the end of the day, lese boy, lese madam. So, the bono hey do ti, no hey do anything. You understand? When we, you already a dead woman, so there's no need of me and we gbagba. Egbo we already, we frustrating. Uwe wa talok we. E kiana we mami una wa bal we gbe. And it's very sorry. You know, you know, it's gone. You cannot be considered. Oh, how much we consider, but you don't get, no, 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 no. I can't consider you. Yet you consider we because me, I hear you, yeah, no fresh, no fresh. Okay. I consider you. Man, we na, agami so so be kusu. This agami so so. Agami so so be kusu, I consider you. We na egbo na. We so so egbo gbe. We na mi gazi. Ne mo do. Wow, wow. Why ya mi gazi ye? Eho. Why, what do you understand by orgasm? Come and explain. What is orgasm? Why am you orgasm? What? How do you get to orgasm? How do you get to cloud nine? Why am you orgasm here? Do I understand by orgasm? You just use my say orgasm, orgasm. What is orgasm? Explain. Use that to do a topic. What is orgasm? What did you understand by orgasm? How did a woman get orgasm? What leads to a woman to get orgasm? What motivates a woman to get orgasm? These are the things nuka akabo because if you want orgasm, orgasm. When I teach you sexuality, woman tell you why you know orgasm, orgasmophobia, orgasm, very nonsensical woman. Kakabo do explain what you orgasm here. Do explain even no little no yami orgasm. They no soon no yami orgasm. Wo yami orgasm. Emi bu no ke no ta no tala live video no mind the meaning. You just talking. Uma ye school. You need to your enter your ear ba, your enter your head pa. You talk come bro. Fully your integrity. Uma no ta no mind no me. Uma when the reason that no go give no go be me when situation no go say okay me nini. They no gazi. They no lead to that extent no go your gazi. What are the symptoms? Why, yes, orgasm yẹn mi na. What soon they get ni? Uma o eh. What to ejewanu mu kiyan mu yo wa wa ni aje. Wa wa ni aje. Don't worry. I'm going to make the video your house come for me. Oguwe, I have a video ready to post on Facebook now. Oguwe we ye. Una make unu we. Wo wa no ye ba nebo mu no make unu, no make unu. Ọmọ ne gbe ọkọ we bo. I thought video walega. The whole house wa na ya na we live video. Wa be so wa ni me stage. The whole house wa na ya na we live video. Ina ye ya office wo wa me. Ina ye one room ya office wo wa me. Two bedroom eh ye. We Roma. If video wa like, if video compound very like that, the compound is a very big compound. Estate ye, can stay ye, only poor man. Not that we might be poor, so the estate safe. Because when we poor, so we scooter. You understand? Me scooter wa me. Scooter ya mo, kami ari mo ndo. Mo gele post video. Ma post ya use motor da fa ya scooter ya mo ya ri mi na. Post no gi ya dege, no gi susu dege, no wa asun. E love no wa boss ya huna. Ona, what they give me, we ya live na. E susu de wa gwa lo before. O ma ri so bo. Ma ru mo no ye. Igo gbe. O si na ke. Mo no ye si na ke gbe. Ọbẹ̀ tó dùn, owó ló pọ̀. Eri Yorùbá kai. Ọbẹ̀ tó dùn, owó ló pọ̀. We no iya mu we Yorùbá. Susu. Oh. Asi we sagana, ama wasa we. She no better pass you. Asi we gugu na, ama masa we. O we ye gbo ya ge, mommy let love live. Mommy let love live, mama se we. Ama me level se we. Mommy let love live, fi moto we bo a. Uma de moto no fi. Then we fi. Let's get this best. E moto ge wa. O ya we da bi mo we nyanga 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 wa ya we gun wa. O we wu. O we ye katina e garage. O pa kan mo hian. Fige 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 ye garage. Egbe na mu we Nigeria, na mu we Nigeria 1961. Aya we Canada mu ye wo. Ya we live video. Awe ke gallant woman. O ma gallant. Wa gi aga. To Italy again, here is me la Belgium. Again, here is me la Belgium. Ita wa me bebe na kana. First time I be 2005. Second one I be 2006. That was how I do the business. What be ya stop? Along the line I do how area stop. Adomi akedomi ege gbegbe egbe na do gbe me. The business is be after 3 months. The business is be abia. Yeah, igwa anwu na normal fabrica work in Niga. That was how I stop it. Oh, you got fabrica work. Susie, Susie, because you don't get the stress in Orobe. Good morning, my darling Don Mosto. Good morning, everyone. Good morning, Sophia baby. Are you getting me? Frankie, me I can't want to, but me oko no akagwa wekia. Listen and listen very good. Yeah, get my yani woman no matter. They don't believe you because they know that I'm not the kind of person no anything on that quarter. Because when we yeki we quarter you. Eke na mula jana be live video. Eke pere wiko. Eme ka do de ticket mua. Mene mo me sisu sidu. E o gallant mommy. Eh? After Ebo sunuze omo wa ha. Oyo wa ya mo. E o gallant mommy. Like seriously? Gallant mommy. Not gallant wife o. Ozuo. Where when gallant? Ihwo ni ro wodo. Oni ya mo pon ni ajo. Iya ti di wodo ya. Those are gallant women. Ewe, listen and listen carefully. A woman who is in their husband house, even though they don't have clothes, they are gallants. Who make them gallant? A man in their life. That crown that cover them make them gallants. They are queen, princess. When they single, single phobia. When they single phobia, that anybody can knock on your door. Any cockroach can say, "Hello, how are you doing? Can I get your number?" Or gallant. Come on, go and sit down there. Okpo miliki I feel no akebi palo. Nyama nyama. Ihuoro. Why you gallant here? You that doesn't have a man in the house, you say you are gallant, you're just coming on social media to make noise. Facebook where you go like here. Facebook you go like here. If you go look at Facebook, my sister, you know. You are trying to see if you can see the right person at your old age. Umayemie, umaga urege, umaga wokide dede. Why you be at our kame? Urege umase. Your market no sell when you dey get. You don still hold your market no sell. Your market no sell. You are a nonsensical buha. Wa salwa. Abo mu mana be you are. Ba answer. 19 to 20 years resident older. And when you give me a like flat boss, maybe we are there, maybe we kill we. God forbid bad thing. Ìjọba wo ṣe mí. God forbid. I dey beg. Ikwo ni dua. To kale gwe gwa. Ikwo ni edo we kiana Suzy Suzy before, here now. Before. No, like flat boss hero. A flat in ala, a flat, the Easy jet, easy jet, no, easy jet. A jet here do awe kia because a jet here. Easy jet. No, lifeless boss hero everywhere. Do to wear zuo Suzy Suzy. No, lifeless, ekena aye flex boss we. Easy jet. Easy jet yan ware. Awa fin ticket easy jet. Oh piam piam. Piam piam piam. Ya ya book eh. E booking ya no booking. Go go zuo. Ewe. Ekwo ni ewe kiana. Uma ese quarter rian. Quarter. Quarter rian. Nene moto ro, ne drive ro. Elege this person man do we kiana. Ikwo ni do we kiana gbe okin ya ya balance ifo. You know that a balanced diet, ya balanced diet. Ya balanced diet. No vie mi gwe. No vie mi gwe. A jet no no eh. A jet, easy jet from France. You understand? Or there ya dey. No eh. No kwe mi gwe. A jet no. Oma trek ire. We na gona fi ome moto no fi. Eye we hian we France. Eye we hian we France. Wa giago. Wa bomo na be mi you here last ka check up. Uma ime bunu because you get uma say class me. You understand? O local gbe na o do we kiana. O se bana na ma face nu. O se bana appointment you apply yourself application ma sign eh, ma sign eh because uma say you too local. We kwe one we guguan. Baba we this man. Umenwe, avielili, eziza. Ogun gbaze. Chop the flesh and leave the bone. Only a gbengbo si gbon master. No matter how to lose. When we apply application, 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 we describe ekpekusi we, we describe nipo, we left nipo, we are imade because on a class we here. Uvena, uvena better company. Umego, upu ogbi. Where did the private jet na? Ya bunya di word you do salikia. Go sit down there. Neya. When they drop airport, ya you motor pick ya. A cab, you know, straight down. Ta boss, ta keke. Cab, you know. Aye, yes, nya. We na yes na gbe ku siku. Yi kwere. Suzy, Suzy, you that way. No say where. Aso my life place bossy. No eh. No, come on, no snap ticket or egwe. No dege ticket no yari. Oge beans, to and flow no. For Michino, Roma Airport. You are not to zai. Okay, to the motor car, the motor wa we talk. Ah, oh, able to as you, as also as you, as you white, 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 just like that. Oh God. Suzy, Suzy, he pay you. Or die, sha. Or die. It's in pain now. You don't believe. So this is what believe our way. You don't believe, yeah. We are. Woman, what betrayed you? What you like now? Only wa bale, only wa bale gbe we. Yes, this is your here. Oh, hey. Hey. Wait, I apologize. No gist you. No gist you. No come on, you know here. Asologuno. We. Wa go ale kia here why you see live video you know dia kiani. You know say you dey dread the prick. But if you come to social media, you dey use man dey spoil am. How that person go take dey give you face? Oni sono we ni yabo. Oni o wa no wa ba ni me gbe wa igba type live video yena me we ne ga de no am for but esu wa ne indo ne message message. That's why you're a very useless woman. You come to social media, you put mouth for ground, talk even ahead. After social media, you dey come for WhatsApp. They call dey play love. Mo kebe togbo, they cap me now togbo. Wa esusu wa you be cap me. E cap me nu ya are na wa you yo. O won tap me now togbo. Wa gbe o. E ke won togbo. Well, give me the local no stretch mark. The day wey I know say you get stretch mark, I don move now. I don mian. Ime gbaga, ime le. Me le la gbe won bi we je na. Ya, kene iye kene be fresh. Ala we, if you talk say woman back dey fresh, woman body dey fresh now back. Back of woman any fresh pass for body. If your own back, your armpit can be like this, I wonder how your lap go be. Your lap. I wonder how your lap go be. I wonder how your yansh go be. I wonder how your belle, your abdomen, I go be. Oko no be ene. I wonder, see your body. See your body. Ena irritate me. Me no why ya me ya bu egbe na ya ya wa irritate me. Ni ya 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 ti enjoy na ya. Why ya ti enjoy bu we na ya. Ni no ya na me go te a lion lele welcome. Lion fight with you. Were you once a lion friend? Odo atal of Facebook, ogasephobia, enemyphobia, phobia gbo wa gbon. No sun wo le woro wa. O yebo yebo. Egboji. Obi un dan. Mo na se bien na shawo. Tell anyhow person. Ugo wa we no go wa na. Ka gbon de na. Ijuwe oho a. Ijuwe no sun wu. Be oto ni ijuwe mu no ya bo wa ji. Omo no zu wa no mari ba ni ye. No ma koki ye. Wa sa lo a. Kwa leke fa ke ya ze gbo di sama. We di nga gbo di nga ko le to la di. Ti ko ni ye pita wa tu. Abutu bia mia. Bia mi we no hia so mi na. Taba we ne we mu gbo we ne. Ide do tota imata we ya do tota. Ime we be di na vi na. Ye ya ga imata we ne. O nge na di nge do test na ke saga. Wa go gele zo si de hu are we. Hu are we. Ona akoli la ho o te wa hin te wa hin se su zi ai se su zi ai. Ona ti di Frank la ho su zi o te wa hin si ai si ai. Ina ni hu are we. Yo bo dogwa ya we. Ni ya we ba respect ya. Wo ni wana koli matu we. No wo. Eso no wo. Wa salu abagun. Peter reject it. Victor, iga kia kasi wa ti ebo Victor meri ebe bo gwe never because ufi ge bebo na ri egwe ufi ge cram no. Listen, ebo no kwa agbe ane ni ge everybody eh. Iga kia kasi wa ti ebo Victor. Na we ga me gbe wa o. Iva ni akesi wa ti. And the also message go to the rest of you, the social media, the gbemude to wamule. Ana me wu enu wa ma wa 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 se bo yeru wa wono na. Wa proud of you wa ma ege ne get at leru. Agwe ba na mai, Osaloba ne ga mi ebu no wa. But the degi jena to wa claim eh. Imemi wa ya ka. U wa ge ya claim. Eva nu wa ma e. Yo bo gunu we ni nu salu wa gun. Ni ba egbu enu yun ye ke Frank ni ke Frank egbu enu gbe wa gun. Esuzuzi. Uwa o kan gba run we na mi o kan mo go ye mwe. You know what? Nu ne mo kan to gbu e. Eh? Uwa o kan gba lo ta ku gbe wo wa. Na wo kan ye mwe ye go ya pack mwe. Nu sungu. Jile tagbata. Do you ever kpiko? Do you ever kpiko? We ma kpiko. O kan me ba no mo we ni.